Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче юсав ӗҫӗсене пурнӑҫласси ҫуллахи вӑхӑтра хӗрӳ пырать. Чӑваш Енре ял шкулӗсем хуларисенчен уйрӑлса ан тӑччӑр тесе май килнӗ таран пурне те тӑваҫҫӗ. Ӳсӗм лапамӗ вӗренӳ центрӗсене уҫаҫҫӗ, пурлӑхпа техника никӗсне ҫӗнетеҫҫӗ, вӗренӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсаҫҫӗ. 2022-2023 ҫулсенче Чӑваш Республикинчи шкулсене тӗпрен юсама 3 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа 31 шкула ҫӗнетеҫҫӗ. Пӗтӗмпе республикӑри 17 муниципалитетри вӗренӳ объекчӗсем тӗпрен юсанӗҫ. Чӑваш Ен вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров Йӗпреҫ муниципалитет округӗн Пысӑк Упакассинчи тата Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньял шкулӗсенче юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗрӗслерӗ. Видеонаблюдение делаете вы? Полностью все сделали, пожарка есть. Видеонаблюдение, камеры вот стоят везде уже. Это в проекте, да, у вас было? Нет. Дополнительно? Да. Хорошо. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче Пысӑк Упакассинчи ҫӗнетнӗ шкулӑн парти хушшине 70 ача ларма хатӗрленет. Пӗтӗмӗшле пӗлӳ илме тӑватӑ ялтан ҫӳреҫҫӗ. Ачасене шкул автобусӗ турттарать. Ҫак юсанӑ шкултах шкул ҫулне ҫитменнисем валли 30 шӑпӑрлан ҫӳремелӗх ача пахчи. Кӗтнӗ ҫӗнӗлӗх асӑннӑ шкулта ӳсӗм лапамӗ пулмалла. Шкула 1977 ҫулта тунӑ, унтанпа кашни ҫул кӑштах шаркӑна сӑрласӑннӑ, ремонт тукаланӑ. Тӗп ремонт кун пекки пулман пирӗн. Ҫак ремонта эпир тахҫанах кӗтнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те, ачасем те, учительсем те питӗ кӗтсе тӑраттӑмӑрччӗ. Питӗ хавас ҫак организаци «Уютстрой» ремонт тунипе эпир вӑхӑтра веҫех ӗҫсене туса пырать, мӗн ыйтнине тума тӑрӑшать веҫех. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хаваспах кӗтсе тӑратпӑр. Юхӑннӑ шкула юсакан организаци ӗҫсене вӗҫленипе танах ӗнтӗ. Панӑ сӑмаха пурнӑҫлас тӗллевпе кулленех кунта 50 ҫынна яхӑн ӗҫлет. Шкул тӑррине ремонт турӑм, утеплять турӑмӑр. И фасадсене турӑмӑр, кантӑксене улмаштартӑмӑр. Йывӑҫ урайсене салатса, утеплять туса, плитка хурса, плитка линолеум классенче. Полностью отопление, канализация, водопровод, отмостка. Ҫак проект хакӗ 68 миллион тенкӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнче те хӗрӳ тапхӑр. Пурӗ ку округра 3 шкул юсанать. Подрядчиксем илгерсе пыраҫҫӗ. Ҫак школӑра Синьялта 70% тунӑ. Ҫынсем савӑнаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем питӗ кирлӗ теҫҫӗ кунпа ремонт. Малтанхипе танлаштарсан, конечно, танлаштарма май ҫук тесе каламалла. Халь шкулне пӑхсан, классем мӗнле ҫутӑ, хитре, тӗслӗ краскӑсемпе сӑрланӑ. Тепӗр ҫул валли пирӗн 24-25 ҫул валли ӗнтӗ 7 школ пирӗн халь проектсем пур, экспертиза тухнӑ. Питӗ кӗтетпӗр ҫак программӑпа пире укҫа лекет, тухать, параҫҫӗ тесе шутлатпӑр, ремонт туса пӗтеретпӗр ӗнтӗ тесе шутлатпӑр. Кунта ачасем вӗреннине пула ӗҫсем планран уйӑх ҫурӑ каярах пуҫланнӑ. Ҫавӑнпа та кӑшт тӑсӑлса кайнӑ. Чи савӑнтараканни авӑн уйӑхӗнче шкул ачисем хӑтлӑ пӗлӳ ҫуртне килеҫҫех. Строительсем те кунта ҫӗрӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ӳкерсе пыратпӑр. Отопление веҫех туса пӗтернӗ. Опрессовать тунӑ, да давлени чиперех тытать. Проводасене веҫех туртнӑ электричество. Виҫҫӗмӗш хутра выключательсене те лартнӑ, лампочкисене мӗнсе лартнӑ, светильниксене веҫех. Иккӗмӗш хутра тоже веҫех. Виҫҫӗмӗш хута сӑрласа тухнӑ пӗрремӗш хут. Иккӗмӗш хута сӑрлама пуҫланӑ. Пӗрремӗш хутра отделка пырать, аккунта ҫитрӗмӗр, пищеблока ҫитрӗмӗр. Федераци хыснинчен куҫакан укҫа-тенке вӗренӳ тытӑмӗнче вырӑнлӑ усӑ курни пурне те савӑнтарать. Юсаса ҫӗнетнӗ шкулта пӗлӳ илме те кӑмӑллӑ-ҫке. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев.